Masan hitobang phat hoi phat pha, phat mantam tah eimusah Hatchungnung Pathen kathangvah in. Jani thilsoh hi kei jong eingailu ka insung mi, ka u te ho, Saikul langa ka u te ho, ka upa loinu dehdeh hin Pathen lhacha ho ambush alha tauve tia chun, ka upa loinu hin Kangpokpi langa ka upa hi phone abol in, Lelet jong jao teitei tante, tuni thina lah hin atin. Chan geiya chu ka inkote hi, ka u te ho muntina ho nalungkham tah in ana um uvin. Thisoh loi jong ana um leu uvin. Ahile, kei jong jani chun thil kidang tah khat ahin, kilhasam deh tu jongle Pathen in phat eitepeh phat chu lhinglou lai jong hinte tin kagel in. Pastor Paogou, Kaigou ho toh hin nalona pat na kakilhon pan u ahitan. Keiho hi kamasat u, amahon eijui, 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 kanunga hung, hung, hung jing, kakilhon peh u amaho toh. Kei jong kanung vet in Pastor Paogou ahi phat chun, TBA lamkai ho ahi ti kahe in, kei jong masanga Bolero a tou kahin. Anunga katouvin, kavet peh in. Ahile Joujang ti kalhung un. Hotel vang chu mun chom chom a kaneh, keihon asah jep kaneh, amahon anoi jep aneh uvin. Kaneh chai chai kache, Pakham toh kache suh lhonin. Amaho lim jong kikap uvin. Keiho, kei vang chu lim kap vang kajao pon. Ahivang katou khom in chibai kakibol uvin. Tichu katou kakihoulim khom uvin. Chujou chun kakipatdoh kit uvin, keiho kamasat kit u. Amahon eijui kit u. Ahile, akidang tah khat hi, thil kidang tah khat hi. Hiche gari a chu katou khompi ho khat le ni chun thusoh nung sanga chun hitin asei uvin. Nupi khat nu chun, tuni driver pa hi khatvei kahung ni a pat a hiche gari a kahung tou hi. Gari ol kiti a tol kha lou hi, ati chu. Joujang te a kipat a Tupul kikah chu ka gari u chu chat but lou, chat mo um dan. Driver pa chu ipi ngaito ham kahe lou. Chubang nidang a viu viu tah lhai e ati uva. Chunia chu, jani chu ka gari u chu Joujang te le Tupul kikah chu min tila chu pung khat lhing jep lou jong ajot lou in ahat hon. Jani chu pung kah ni mai mai Joujang te le Tupul kikah kajot lou chu. Gari chu chi chu chat mong mong lou, kei kalungdong, langkhat a kagel kakipah. Asa gari ahat tol lou chu apha e, kaloh soh ji ahin, ahat lou chu apha e kati tho kit. Ahivang a chu Leimakhong timing chu idel phah kit lou ahile, gate kikhah kit boi ding. Lungthim a chu langkhat a kagel pha kasa, langkhat a kagel le, kino teng kileng kiboi thim, kingah lel thim, kiphun nom diu di jing. Ahile ta chu gari chu, o, ta chi. Ka gari chu, midang u chu. Ahivang a jani kah na keiho chu. Masapen tah kahiu chu jani kah kasei khel lou a, masapen tah kahiu chu. Pung 6 ma kakipatdoh ta. Keiho hi. Jingkah pung 6 ma. Hia chun, kache, kache, kache gari ahat mo behseh jeh chun Tupul khel lama chun amahon eikhel tan tauvin, tua thina toh ho. Eikhel tan u ahitan. Ahile cha chun, keihon kot lina thao kasun pau. Kakipatdoh pai kit u le, lang hon thuboina um tai, ambush um tai. Pastor Paogou number nakoi vam eitin. Kakoi kati pet pet a phone kabol pai. Pastor Paogou phone kabol a pick talou. Iti kakol vang a pick talou, phat na chu. Chuja chu amaho chu boina toh pai ta, chupa chu keiho jong ka um den pai uva. Hiti chu, hung che ahin. Mun kadel lut pai mun cha chu, mithi umna mun chu kadel lut uvin. Hiche a kipat chun, along hi ambulance a Pakai Kham le Evangelist Lenthom toh gollhang khat in atohpin. Mi thum, mi gup mi sagi chu Casper a katou kit uvin, phaisung kajot un. Jan pung 6 vel in Motbung kalhung un ahi. Hiche ibola kaga sei ham tile khat le ni in jong, kei jong ajao ti het jeh uva chu, lungkham a in doh um ji jeh a chu. Khat ni jong het thim thei lou in doh doh jiu le. Video neo khat kisem in, neo khat kihil chen le pha deu kati a. Hechen sang chu um tante jong le. Khat le ni helou um kha le kati a ka ga bol thu ahin. Kei jong tuni chan gei hin ka lung lim doh thei te pon jani thil tuh pa hi. Lungthim asukha in tohkhompi tah ngen ahi jiu hin, lainat puna um lheh jing. Hijongle Pathen la cha hi, mi pengthah ngen ahi jiu hin, lungmon um lheh jing hin. Langkhat na thina toh ta jongle, mi pengthah ngen ahi jiu hin, van khopi a nom tah Pakai toh umkhom ding ahi ta jiu hin. Mi vangpha, mi hampha jong ahiuve kati nom in. Ipi jongle, tuni a neo khat hiche video jani ka thilto ho umchan ho. Amaho chun hin khel lou popo le, keiho chunga chu chet te tina ahi. Amahon ahin khel phat uva, amaho chun, chuti lou le keiho amasapen kahiuvin, keiho to ding hi. Keiho phat lhing lou lai hin tin, amaho phat joh chu na lhing lou hi mai thei in tin. Eikhel tan u le thilsoh um ahin. Eikhel lou le keihon ka to ding, thil dinmun khat vang ahi. Ipi jongle, thil kong jouse hi Rom Bible in apha dinga soh ahi ati alou le. Pathen thilgon chu eihon hepouvin, isai them gauvin. Nangho lampi, keima lampi ahipon. Nangho thilgon, keima thilgon ahipoi ti. Pathen plan hi akhet thei lou jeh hin. Hitabang thilsoh khat hi um ahi ti hi. Hesa tamtah um jongle tha a. Khat le ni helou um khat le tia. Neo khat video ka ga sem hi.